Itsi le ngoma nzulu yemfihlakalo Zulu yesima hlabele lo mculi wesiceleke umkhonti ete ngembili kusipha livi lenkosi. Amen. Zulu yemfihlakalo. Yemfihlakalo. Zulu yesimanga. Zulu yesimanga. Salise. Haleluya. Qhubeka nayo bazalwane, asinivusele bobabe nabomake nalabasha naSunday school egameni lika Jesu. Siyatibongela kakhulu ke eNkhosini yasezulwini kwekuthi isiphe lithuba lekubuya sihlangane sitemkhonta uNkulunkulu. Ligama la Jesu ngiyacela lona libongwe. Haleluya. Siyatibongela kakhulu futhi kwekuthi emkhatsini wethu namuhla sivakashelwe ngumfundisi wethu loyimissionary eSouth Africa le eMoti phasi emaXhoseni. Babe mama namake sitawucela bona kwekuthi basihlephulele livi, baba sihlephulele livi kule nkonzo yanamhlanje. Siyabonga make Mathebula, uNkulunkulu akubusise, bese lokhu sikuthandazela noma ukhashane. Sibonga ukuthi after a long time inkosi ikubuyise ube semkhathisini wethu. We are proud of your resilience kulesimo lobo ubhekene naso. Praise the Lord. Bazalwane, angibone tinswane ta December. Hallelujah. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu akanibusise ngalokuphinziwe tinswane ta December. Nibone lokuhle ezikulungiselela kuyawungena eminyakeni lomusha. uNkulunkulu akhanyise ebuso bakhe etikwenu, anivulele neminyango. Sibusiso saNkulunkulu sekuphila sibe setikwenu egameni lika Jesu. Amen. Ngiyacela ukuthi ke sisasho inzulu yemfihlakalo siyicele inceku yaNkulunkulu ide ngaphambili. Zulu yesima yesimanga ezali Kunzima phasi komkhosi usiphila wabethelelwa emnqamlezweni wafa wangcwatshwa wehlela eHadesi njengomhla wesithathu wabuya Wavuka ekufeni. Ezulwini lapho ahleli khona ngasekunene ngoThixo uyise Onamandla onke. Onamandla. Vile Yakholwa kuMoya oyiNgcwele Ayihamendekwe kulo lonke ilizwe nabubudlelwane Babangcwele nakukholelwa kwesono nakukuvuka komzimba Umzimba ekufeni ubomi obunguna phakade. Siyabingelela umfundisi namake mfundisi, sibingelele bobabe, i-leadership yonke, bobabe, bomake, tintombi nebantwana ngegama lenkosi uJesu, amen. Sanibona abangcwele ngegama lika Jesu. Ake sebente nje nalabangcwele bese sithi glory to Jesus, ake sithi hallelujah. Siyabonga kakhulu bangcwele enkosini lesivulelele lithuba kutohlangana nalabangcwele. Na last year kube kuhle kakhulu sabanani sanibona. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu nemithandazo yabazalwane labasendela yona sisese laphaya emaveni, kodwa ke sekube kuhle enkosini ukuthi next year ngithi kusonza sonzela, amen. Bengikhuluma nalomunye uthi utawuthini ngoba la uyakhona sekuyashisa kanti la uvela khona bekunelwandle. Ngithi njengoba nga-adjusta mangisuka la ngitawuphinze ngi-adjuste. Glory to Jesus. Ngiyacela siye evini lenkosi. Ngivile ukuthi sikhathi sethu namhlanje nokho kufuna sithi kusibamba njengoba niva ngikhuluma Swati lesingathi sicinile nje, sengibuye eSwatini ngempela ngoba next year ngitabe ngikhuluma Swati. Glory to Jesus. Daniel chapter number 2, only verse number 28, and the Exodus chapter number 13, verse number 17. Igama lakhe liyisiphephelo sami, ngiyamazi. Gama lakhe, igama lakhe eliyisiphephelo, yamazi. Gama lakhe, igama lakhe liyisiphephelo, yamazi, yamazi umhle. Umfundzi wasekhaya ngiyacela asifundzele verse number 28, chapter 2 kaDaniel. Daniel chapter 2 verse 28. Kodwa ukhona uNkulunkulu losezulwini lowembula timfihlakalo. Nguye lobonise inkosi Nebuchadnezzar lokho lokutakwenteka kulamalanga letako. Liphupho lakho nemibono yakho leyendlule lapha engcondvweni yakho usalele embhedzeni wakho ngunaku. Chapter number 13 verse 17 kaExodus. Exodus 13 verse 7. 17. Verse 17. Exodus 13 verse 17. Insika yelifu nensika yemlilo. Ngesikhathi Faro akhulula sive sema-Israyeli, uNkulunkulu akawahambisanga ngendlela lejubako leyayidzabula eveni lemaFilisti. uNkulunkulu wacabanga wathi, "Angifuni kubahambisa ngalendlela ngobe nasekufanele babhekane nempi, bangahle bajikise tingcondvo bese babuyela eGibhithe." Make Mamba, ngiyacela usithandazele. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Praise the Lord. Mhlambe na ngita uqala lenkulumo yami ngingathi tindlela taNkuluNkulu atifani netindlela tethu. Kanzi nemicabango yakhe iphakeme kunemicabango yebantu. Glory to Jesus. Na uNkulunkulu afuna ukukukhuphulela endzaweni lephakeme, uyatiyekela timo tikwehlele kube ngathi kuyaphela ngawe. Kanzi njengoba wehlelwa ngiletinto nje, inkosi ilungisa kukuthatha la ikubeke la. Glory to Jesus. Angimati uNkulunkulu usebenta kanjani, akasebenzi njengokusebenta kwebantu. Haleluya. Ungaze ukhale ucabange ukuthi ukulahlile, kanti akulahli, ikhona into layentako. Haleluya. Ake sebathi labangcwele, ake bathi labangcwele, nangabe afuna kukukhipha ungilento layifunako, uyayiyeka imililo ikusebente ikupheke. Haleluya. Nalabakwatiko babute bathi, "Uphi uNkulunkulu wakhe?" Kanti njengoba babuta bathi, "Uphi uNkulunkulu wakhe?" nje nguye loyekele lembita lelibhodo lokulo kwekuthi lithi kukupheka kuze kube kuthi nakakubeka lafuna kukubeka khona kube kuvuthiwe. Ake sithi haleluya. Sengicedzile, sengingahlala phasi. Na uNkulunkulu, haleluya, afuna kwenzisa sive sema-Israyeli, wenda kwekuthi kube nebulukhuni etikwabo, bathwaliswa imithwalo lesindzako. Kanti bethwalisa imithwalo nje, uNkulunkulu ufuna kwenta kwekuthi sandze lesive. Angiyati imeko lokuyo, angisathi simo lohamba kuso, kodwa noma ngisiphi simo longena kuso, ikhona indlela uNkulunkulu layentako kuleso simo. Uthi umbhali, uNkulunkulu indlela yakhe isesivunguvungwini. Nangabe wehlelwa sivunguvungu, yati kwekuthi uyahamba uNkulunkulu, kuhamba Simakadze. And haleluya, itingola takhe uyatenta kube ngemafu. Praise the Lord. Sengiyavala, cela tshela makhelwane la kusangisixelela makhelwane, tshela makhelwane sewuyavala umfundisi. Akhona amandla okuphilisa. Akhona amandla. Akhona amandla Akhona amandla. asegazini likaJesu. NaNkulunkulu afuna ukuthi bonakalisa kuma-Israyeli na aphuma eGibhithe, iBhayibheli lithi akawahambisanga ngendlela letawusheshi wafikisa, kodwa wawahambisa ngendlela yasehlane. Nakabahambisa ngendlela yasehlane, uthi injongo yakhe wentela kwekuthi nabahlangana netimo bangajiki, ngoba akusho ukuthi njengoba sewusizisiwe timo tiphelile. Njengoba ukulandlela tisekhona and tisetaba khona. Shaya lolo sadude uthi tisetaba khona timo, titaba khona. Ufasta, tibe khona, tibe khona. Uphila bungcwele, tibe khona. Ungangipha kancane nje ibhesanyana, kancane nje, kancane, not kakhulu lapha, funa kuvala. Le ndlela labahambisa ngayo inelwandle loluvala indlela, kanti kulolwandle loluvala indlela ufuna kubonakalisa ukuthi ungubani yena mangabe sidibana netimo. Nabafika phambi kwelwandle, laphela lithemba, kwaphela kwathi bathi kungcono ngabe safa safela eGibhithe, ngoba khona besitangwatshwa kahle, la ngeke sife kahle. Uthi uNkulunkulu, no, indzaba yekufa yikho. Moses, batshele baqhubekele phambili. Hawu, kunelwandle Moses, kanjani embili kunelwandle? Kanti simakathe uyayenta indlela la ingekho khona. Ake sithi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, haleluya! Na kunesimo uyavela esimeni, kanti uyasenda futhi nesimo kuze kutomati. Angivale ngale. uNkulunkulu wenta ema-Israyeli noma emaJuda kwekwekuthi ama standards awo ehle, wawayeka ehla, wadedela inkosi yaseBhabhiloni ukuthi iyobathumba. Na ibathumba, kanti ikhona into lafuna kuyenda eBhabhiloni, ufuna kuyoti introducer. Nikhona kodwa enkonzweni? Bayajabula bona kwekuthi babathumbile, bahamba nabo, kanti abalati liplan laNkulunkulu ngekuthunjwa kwabo. LiBhayibheli lithi nabafika Babylon, bamba, the name Babylon means wicked. Bafika endzaweni lephezako. Nabafika kule ndzawo, kanti uNkulunkulu utifihlele abafana labatom-introduce, labatomveta kwekokuthi ungubani simakathe. Glory to Jesus! LiBhayibheli lithi kwaba nesituation, kwaba neliphupho lelihlupha inkosi, lelehlula kuchazwa ngibo bonke labangachaza. Glory to Jesus! Nali behlula, kwathiwa abafe bonke lababitwa ngekuthi bahlakaniphile. Wabuta Daniel, kwente njani kuze kuphume isigwebo losinje? Yamchazela induna yenkosi Arioki kwekokuthi inkosi ibe nanali liphupho. Wathi, ngicela ukusinike isikhathi, mine nalaba lengihlala nabo sike siye enkosini. Wavuma. Nabasemthandazweni yavela i-answer. Nayiveli i-answer. LiBhayibheli lithi wabuyela kuArioki kwekuthi chazela kwekuthi inkosi iphupheni and ithini inchazelo yeliphupho. Glory to Jesus. Makangena enkosini, inkosi yabuta, unayo ianswer na? Uthi ianswer anginayo. Haleluya. And kulabaphilako akekho longaba nempendulo, nakulabahlakaniphile akekho longaba nempendulo, but there is God in heaven. Hawu, utokwentani Danyela eBhabhiloni? Ngitomemetela kwekuthi there is God in heaven. KunaNkulunkulu lohlala ezulwini. Haleluya. Tshela makhelwane, there is God in heaven. Lo nkulunkulu lona lohleti ezulwini unemandla kujika into bantu labathangeke ijike. There is God in heaven. Nakule meko lokuyo, there is God in heaven. Ngiyamati, ngimbone, ngimfakaza ngetintfo letibonwe ngimi. Nkulunkulu losezulwini. Sithe nasisuka la 2013, savele saphoswa kamhlaba yalingana. Uyamathi umhlaba yalingana. Safika Thursday, Friday imoto lesihamba ngayo yaphela. Sifike Thursday, kanti iphela nje ayathi ukuthi kunaNkulunkulu lohlala ezulwini. Haleluya. Babe kunene, kunaNkulunkulu losezulwini. Utikhatha kabi tintfo letikufuthumetako. Kungaba khona into lekufuthumetako, uyasukuma, kanti njengoba ngehlelwa ikhodi nje, ungilungisela imoto lebhetha kulele nginayo. Yaphela le, ngathola lelo lisonto ngemuva, ngahambela etulu, kwabutana nebantu balapha kuthi kanti kunjani kamhlaba uyalingana, ngoba siyati kokuthi labafike kuleya ndzawo kunokuthi benyuke bayehla. There is God in heaven. Sisehlele 2015, sisemvuselelweni. Umkami emishini wathi uyaphakama esofeni, kwangaphakameka. Bengikhuluma ngamhlaba yalingana. Wathi uyasukuma, kwangasukumeka. Waphuma saphushwa nge-wheelchair, kanti abati kwekuthi sihamba naNkulunkulu losezulwini, lobona etindzaweni tonke nalonetimphendvulo tayo yonke into. Nkulunkulu amhle wamphakamisa. Kukhuluma mina kuthiwe ke wahlala ku-wheelchair, uhamba ngetinyawo and uyagijima, ngoba sinaNkulunkulu losezulwini. Le meko yakho namhlanje ukhona kuyilungisa, ngoba uyadilungisa dimo, uyiyeke ngemabomu ngathi akufuthumeta, kanti ufuna kubonakalisa amandla akhe. Amandla akhe abonakala kakhulu la bantu sebakhulumile, abonakala kakhulu bantu nasebakwenekele tandla, yabonakala. Asivale amehlo, sithandaze. Thank you, Jesus. Funa kuthandaza nebantu labathi phose ngalahla lithawula ngalesimo lengingene kuso, kodwa sengivile ukuthi kunaNkulunkulu losezulwini. Wena Nkulunkulu losezulwini, awu-attende nasi isimo sami. Usi-attendile simo. Kubitwa ukuthi kuyafiwa, bayafa, but umfana weta nemphendulo lethi angeke kusafiwa ngoba ukhona uNkulunkulu wasezulwini. Ngicela niphume ntomana, siyathandaza ngegama likaJesu. LoNkulunkulu uyasiguqula simo, loNkulunkulu uyayenda indlela la ingekho khona. Ngicela siphume sithoma lapha, siyathandaza ngegama likaJesu. Ibandla lime ngezinyawo, sisaya emthandazweni. Thank you, Jesus. Ungakapheli 2025, there is God in heaven, there is God in heaven, there is God in heaven who sees everything. Ezingabonwa ngabantu uyazibona. Abanganamandla abantu ukuzijika, unamandla yena. There is God in heaven, there is God in heaven, there is God in heaven. Namhlanje ukhona to change your story, ukhona ukukuthatha akubeke kwenye level. There is God in heaven, there is God. Funa isikhule, pray for us. Siphakamise tandla, siyathandaza. Glory to Jesus. Babe wethu longcwele, siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi uyasati. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi uyangenelela. Iminyango levaliwe iyavulwa. Tibopho teminyaka tiyanqanyulwa. Glory to Jesus. Woo! Hallelujah. Oh, hallelujah. Chains of wickedness are broken. Siyabonga babe wethu longcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu lothandzekako. Sibonga kungenelela. Sibonga kungenelela. Tifo tiyasha emtimbeni. Glory to Jesus. Sifo lesineligama, ligama la Jesu liphakanyiswe ngetulu kwawo onke amagama. Konke kuyakhothama manje ngegama lika Jesu Kristu. Noma bathite kuneligama lako lelitha kwelapheki, ligama la Jesu liguqisa konke, ligama la Jesu liguqisa konke. Ngegama lika Jesu Kristu, kufa, pack and go in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tonke tibopho teminyaka tiyasha, tiyancibilika. Oh, haleluya! Indlela iyavuleka, indlela iyavuleka, iminyango iyageduka, emasango ayavuleka, inkosi yengatimulo iyangenelela ngegama likaJesu ophilayo. Thank you, Father. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Lamandla sezulwini siyawamukela, sikunika lidumo uNkulunkulu. Thatha indzawo Nkosi, umangalise bantwana bakho ngendlela lemangalisako, gameni lika Jesu Kristu.